Nawr te, Judith Harper sydd wedi bod yma heddi am weddnewidiad. Cyn i ni weld y Judith newydd, Hugh atgoffa ni, siwr oedd hi'n edrych pan gyrhaeddodd i'r pnawn yma? Wel, oedd Judith wedi cyfadde bod dim lot o ddiddordeb ddim yn ffasiwn ac wedi colli'r holl bwysau, ddim wir syniad beth i wisgo. Oedd hi ffili gweud hyd yn oed beth oedd hi seis i. Felly mae'r dillad oedd hi'n gwisgo digon cyffredin, trwser di, blowsen fychdi a scarf. Y bwriad heddi felly oedd i greu golwg oedd y bach o'r liw yn perthyn iddo fe a fwy o haenau o ddillad. A dyma hi nawr ten, yn edrych yn wahanol iawn. Judith sy'n edrych yn gret, ti'n licio fe? Diolch, ydw. Achos mae'n rwydd iawn i ti wisgo, dwi'n siŵr, ydw e? Odi. Pethau cyffwrddus a... Ie, bydden nhw'n liwiau bys ti'n gwisgo fel arfer achos i ti'n mynd di fyna? Wel, na, dwi'n licio lliwau yma. Reit, Hugh, esbonio beth ti wedi gwneud o ran y dillad nawr te? Wel, pan siaradau, fel ych chi'n gwybod, so wedi cwrdd â Judith o'r blaen a byth di cael llun. Felly, pan siaradau si a Judith o, aethon ni trwy popeth, wedi si a beth yw'r seis, di o so'n siŵr. A wedi si 14, 16, 18, so'n gwybod. So, oedd hi bach yn awkward i ddewis y dillad, felly beth oedd hi dod â haenau o dillad, digon llac. Hynny'n golygu wrth gwrs hefyd bod dim fawr o ots nhw bach yn fawr. Beth ydych chi fan hyn wedyn yw got hyfryd, gwlan wedi ferwi, yn mynd rwydd i wisgo, scarf i godi'r lliw i fyny sydd yn y flowsen a'r bag. Rhaid cofio gwyn yw un o prif liwiau'r tymor, felly bod y dillad ddim yn torri tir newydd lle mae ffasiwn yn y cwestiwn, mae fel i ni wedi dod i not i gilydd a cynnwys y lliw yma yn neud yn rhywbeth sydd yn stylish dros ben ar hyn o bryd. Ac yn ymarferol i ti hefyd, ti'n modd achos allai ti fynd heb dy got i'r gwaith sy'n eisiau ti, a'r got mlaen pan i ti mas o'r cyffyle. Ie, just y peth. Mae hon rhi neis i fod y cyffyle. O, di wedi ni, y broblem mawr yw gyda unrhyw beth wedi wei os chi'n byd y cyffyle, a fi'n gwybod hyn o brofiad, mae'r blew yn stico'n ofnadwy bopeth. So beth cynta dyle Judith wneud yw tynnu'r got bant cyn mynd i drafod y cyffyle. Gadewch hwnna'n y car, de. Na fe de. Reit te, Ruth y gwallt. Ie, na gyd ni wedi gwneud, rhoi lot o haenau mewn i'r cefen fwy na ddim, a wedyn defnyddio'r hedriau yn gloi iawn. Dwi'n rhaid i Judith ni cael gweld na ni. I jyst sychu'r gwallt lan, a gadael y gwallt, a gadael y gwallt fynd ffordd mae moyn. So rhywbeth sy'n rwydd i Judith i wneud unan. A Gemma, ti'n sôn gyda ti wedi canolbwyntio ar y crôn heddi, do? Ie, fi'n meddwl yn y Gwanwyn, ni'n colli'r tan, falle bod y gwynt ar glaw yn cymryd y crôn a cymryd ei edrych bach yn welw. So mae'n neis i roi bach o fywyd nôl mewn gan adio lliw. Dyna beth fi wedi gwneud fan hyn gyda'r blush lyflu a'r lliw ar y wedys, jyst i ddihuno'r pob peth. Ie, wyt ti'n teimlo lle ti'n neud o'n i gyd unan nawr, Judith? Dim gobeith. Rhaid ti gael benthyg y tri yma i ddod o ti bob tro ti'n mynd mas. Mi'n eisiau bach o'n ymwneud nawr, yn dweud, ond eich chi wir yn edrych yn hynod smart. Ti'n edrych yn ffantastig, ydych. Wel, ti'n gwybod, os lachlasu rhywbeth dy ti yn dod lan nawr, ti'n mynd i wisgo ar y gyfer e? Mae sawl peth yn dod lan nawr o mae'n nadolig. Ie, gret. Mae'n ti fawtfit yn barod? Bydd. Fydd y gŵr a'r mab yn hapus nawr gyda'r gweddnewidiad yma? Gan nhw bach o surprise, siwad. Wel, fel ni wedi bod yn sôn heddi, mae yna ben blwydd gwarbennig gyda ni. Yn dos yn y canol fyna. Nes fforti fyna. A mae yna gacen hyfryd gyda ni yn fan hyn hefyd. Ni Wendy, ffrind i Judith wedi dod â fe. Diolch i ti, Wendy. Be ti'n feddwl mae'n gwisgo amdani de? Wel, mae Hugh yn dweud gwerthu mae'n amlwg. Mae'n edrych yn lyflu, ydy. Jyst i weid, wrth gwrs, rhaid gofyn gollwch chi dechrau'r raglen. Mae Judith wedi colli 2 stôn, cystal y bod nhw. O, di wir. Ti'n neiddi dan y gacen nawr. Diolch. Reit, a chi'ch dwy. Go on, ten, a ti Wendy, mae di un hefyd. Mae'r gacen mae'n arbennig, dairy free, sugar free, calorie free. A Hugh, fel ni wedi gweld iddi, mae'n groes o unrhyw wedi gysylltu rhwng nawr yn Nadolig, nawr o'r amser, ynddo? Ie, yn bendant. Mae rai fi gyfadau, fi siwr Judith Clyde, mae wedi cael bach o sioc iddi, oherwydd pan i chi'n cyrraedd, mae lot o bobl yn poeni yma, ond chi yn cael amser i ymlacio a cael bach o sbri. Wel, na fe, joiwch y dillad.